Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile PFMS te apuni toh accept na reject ase, etu la opor te ami etu khobor loi ani di ase. Etu toh hoile specially PM Kisan laga farmer beneficiary khan toh hoile account bi link kurise DBT bi, aro sob toh bank te ki documents ase submit kurise hoile bi poisa toh napai. Etu karne PFMS laga toh kina check kuribo, etu accept hoise na nai koina toh eneka beneficiary khan para huda baji kuri thaka karne etu bana laga ase. Etu toh hoile PFMS te accept hoise na reject hoise, etu toh kina check kuribo aro ki process jabo lage, ki system te ama khan etu janibo paribo, etu la opor te apni khan ke koi dibo. Etu karne apni khan sai thakibi koina etu bi koi di ase. Bhal para sai thakibi, ena kurise koile apni khan bujibo kina step jabo, kina process jabo. Start kuribo. Yate toh hoile PM Kisan PFMS check koi kena type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te last PFMS response etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile sob toh yate apni khan ke detail para dikhai di kena ase. Apuni eneka sa time te opor te moi blue color para highlight kurina ase. Tate toh hoile RN likhi kena star mark thakibo de. Etu blue color para dia te. Toh apuni etu blue color te star thaka toh etu star toh sob toh hatai dibi, mane delete kuri dibi. Ena delete kuri di kena farmer laga registration number toh yate fill kuribo. Etu toh hoile NL para start kurina thaka etu farmer registration number toh yate fill kuribo. Ena kurina apuni search kuribo, nohole enter kuribo de. Toh hoile apuni eneka yate sob fill kurise koile eneka interface dikhai dibole ase. NL para start kurina yate ami ekjon beneficiary laga fill kurina ase registration number toh. Ena kurina apuni enter kuribo aro search kuribo. Ena kurise koile result toh ki pabo sabo. Ena search kurise koile result toh ena pabole ase. Yate toh hoile last PFMS response koina eneka dikhai di kena ase. Yate serial te di kena ase, ki ki ase aman sabo. Transfer to PFMS ekta ase, aro niche te record ready to send to PFMS date ase, aro next te send to PFMS date ase, aro next te PFMS response ase. Tate main etu ase PFMS response. Tate toh hoile ACCP short te di kena ase, etu toh hoile accept ase. Aro REJ example likhi kena apni khan ke dikhai di ase. Yate toh hoile ACCP ase, hoile bi reject ase koile toh REJ koina short te ena likhi na pabo. Etu karne etu example ke sai lobi. Etu toh accept hoa karne ACCP ase, aro reject ase koile toh REJ koina pabo. Aro niche te PFMS response date koina ase. Aro last te toh hoile payment mode toh hoile Aadhaar te ase. Payment mode Aadhaar hoile toh eku mon dukh nai. Ki laga payment hoile bi Aadhaar mode te thakishe koile toh pabo. Etu karne payment mode toh hoile Aadhaar te thakishe koile toh eku mon dukh nai, beneficiary khan ke kobo mon ja toh. Aro payment mode account thakishe koile toh tate toh napabo. Kile koile PFMS para toh hoile Aadhaar base eneka payment toh dibole ase. Etu karne apni khan ke etu accept hoise na reject hoise, etu toh kina bujibo aro kina janibo? Eneka beneficiary khan para koi thaka karne etu video banai dia ase, najana khan karne. Aro poila laga video te bi ami banai na thakibo, kunba toh tate jani thakibo aro dikhi thakibo. Aro apni khan ke ekta chutu request ekta, kunuba etu The Naga Tech channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi, like, share bi kuri dibi koina etu bi koi dia ase. Aro olop toh apni khan idea toh pai thakibo koina akha ase. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more update sai thakibi The Naga Tech.